Wetin happen? I no know. I just see say my phone ring. As I carry my phone, now he come carry my purse from my bag. And my bag is over there. As you dey waka? Yes, I wan go work. Enter Oluku motor. Na you carry your purse? Yes. Where the purse? Well, na your purse be this? Ah. Yes. Na me carry am. No be me, oh, no, no. No be me. Na lie, na lie, na lie, na lie, na lie, no, no. Na him collect the purse from you, abi? Na lie, na lie, na lie. Look, look, look. Wait, wait, wait. Okay, okay, okay. Wait, wait, wait. Oh, wait, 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 wait. Leave her, leave her, leave her. Oh, leave her, leave her, leave her. Okay, wait, wetin happen? Na you, wetin happen? Wetin happen? I surprise o. Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? I surprise o. Let me talk now. Why you collect the purse? Why you collect the purse? No be me o. I was making call. My phone rang. I now pick my call. Very soon I not see my purse again. So he was now running, eyeing me running. That is why I now see that he's the one that carried my purse. So na the purse wey take from you be this? Yes. You don see your purse now? Yes. Sorry, na for this Ring Road na e for happen. But na that man wey dey beat us now, na him collect your purse from you? Yes. Okay, thank you very much. Well, soon o, on top ITV, things dey happen o. As we dey the street now, things dey happen for the street. You see am, the guy dey tear, dey tear, dey tear, dey tear.